أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما نافعا. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Хириял диналъул вацал, Аллагьас Къуръанда бицун буго гьадинаб аят. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كان لكم في رسول الله أسوة حسنة. Нужее Аллагьасул Расуласулъ букӀана берцинаб мисал. Аллагьасул Расулас нилъее нахъе тана гӀемералъунго берцинал мисалал. Гьединал берцинал мисаласан цо мисал буго аварагас нилъее нахъе тараб. Гьебго заманалъ гьеб ккола аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннатги. Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, загӀипал, мискинал, пакъирал чагӀазул цӀунулел рукӀарал хӀукъукъал, гьезие гьабулеб букӀараб кумак, хӀатта жеги гьезул кколеб букӀараб рахъ. Жакъа дие гьелъул хӀакъалъулъ бицине бокьун буго. Щайгурелъул нилъер заман гьеб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллама, суннат рехун тараб, суннат кӀочон тараб заман бугин абунани мекъса букӀинаро. Жакъа нилъеца хал гьабеха, дица доба къватӀиса гӀебеде бугеб жо абулеб гьечӀо. Нилъеца бицунеб буго Дагъистаналда почти 100 процент бусурбаби ругеб бакӀалда мискин-пакъирасда гьабулеб буго зулму. Мискин-пакъирасул цӀунулеб гьечӀеб хӀакъ, жал загӀипал нахъасан, цинги квер чӀвазе чагӀи гьечӀел, гьадинги къисматалъ къварид гьарурал чагӀи рукӀингун цадахъ, тӀадеги гьел чагӀи къварид гьарулел руго нилъерго бусурбабаз, нилъецаго, нилъерго, цинги лъаларо кин битӀун абилебали, хӀакимзабазищ, хъулухъчагӀазищ, цинги власть кодосел чагӀазищ. Цо мисалалъе босананиха, дица мисал босиялъе гӀоло цо бакӀалда къокълъулеб мисал гуро дица бицунеб бугеб. Масалалъе, больница хал гьабеха жакъад. Мискинав-пакъирав чи больницалде ине кканани, вегизе кканани, врачасухъе тӀаде приём щвезе кканани хасго шагьаралда, гьев чиясда унти кӀоченабулеб буго. МагӀарухъа эхеве унев унтарасда жиндир унтиялъул гуро ургъел букӀунеб бугеб, гьеб нужеда лъала, дидаги лъала. Ургъулеб букӀунеб буго, жинца гьаб бакӀалда кигӀандай кьезе ккола, доб бакӀалда кигӀандай жинца баккизе ккола. Цинги гьеб больницаялъул мисал бачиялъе гӀоло хутӀа-хутӀараб бакӀалгиха. Судалде ккананиги, хӀукму къотӀизе ккананиги, мискин-пакъирасда жакъад къоялъ кӀудияб зулму гьабулеб буго. БитӀун абунани гьедин буго гьеб, зулму гьабулеб буго. Гьеле гьелъул хӀакъалъулъ бицине бокьун буго дие, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, кин гьезул хӀукъукъал цӀунулел рукӀаралали, кинаб къагӀидалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, гьел мискин-пакъирал загӀипал чагӀазул рахъ кколеб букӀарабали. Имам АхӀмадица, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда аварагасул лъади ГӀайшат, радияллагьу гӀангьа, абулеб буго: цо къоялъ Аллагьасул Расулас босун букӀана варани гӀалхул гӀарабиясухъа, бедуин абулев чи, гӀалахалда гӀурал, жудуда къанагӀат гурого, цинги шагьарги, шагьаралъул гӀадамалги, шагьаралъул цебетӀейги, гъолдул культураги бихьичӀел чагӀи рукӀуна гӀалхул гӀарабиял. Гъосухъа босун букӀана варани аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Дармия къотӀи-къайги гьабун букӀана цо васкъоялъухъ. Васкъо абураб жо ккола 60 сагӀ. 60 сагӀ гӀажва абулеб, захират абулеб бакӀалъул высший сорталъул чамасдак 60 сагӀалъухъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, къотӀи гьабуна гъов гӀалхул гӀарабасухъ варани босизе. Гьанже гъов къотӀиги гьабун, гъосие мухьдахъ кьезе варани, чамасдак босизе авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокъове араб заманалъ аварагасда рокъоб чамасдак батулеб гьечӀо. Гьарун рачӀаразе кьун батананиги, садакъаде бикьун батананиги, рокъоб букӀараб чамасдак аварагасда, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рокъоб батулеб гьечӀо. ТӀадвуссун вачӀун вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, абулеб буго: «Дица дургун варани босизе къотӀи гьабураб, даран гьабураб мехалъ, дида ккун букӀана дир рокъоб чамасдак бугин дуе мухьдахъ кьезе, дове щвараб мехалъ батичӀин», – абун. Гьеб мехалъ гьав гӀалхул агӀрабияв ахӀдолев вуго: «Ва гъадрагь, ва гъадрагь!» Гьалъул магӀна ккола: «Ва жив гукканила, ва жив гукканила, жив махсарде ккунила», – абун. АскӀор рукӀарал асхӀабзабаз абулеб буго: «Ле, дуца бицунеб жо щиб? Дургун даран гьабурав чиги Аллагьасул Расул вуго. Гьес дуе гӀузруги бачунеб буго, босулеб мехалъ рокъоб букӀанин ккараб, рокъоб батичӀин», – абун. Гъосда гӀайибал чӀван кӀалъалеб лъугьараб мехалъ, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «ДагӀугьу, фа инна ли сахӀибил хӀакъи макъала». Живго телев, кӀалъазе виччан те, гӀайиб чӀваге эсда. Гьев вуго вараниялъул бетӀергьан. Гьев вуго жиндир боцӀул бетӀергьан. Эсул ихтияр буго жиндирго жо тӀалаб гьабизейила абун. Гьанже нахъеги жеги гъов гьадин зигардулеб мехалъ, аварагас цоги нухалъ гӀузру бачунеб буго. Духъа варани босараб мехалъ, дида ккун букӀана рокъоб бугин чамасдак. Дове щвараб мехалъ батичӀин. ГӀузру бачун кӀалъалев вуго авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб мехалъги нахъеги ахӀдолев вуго гӀалхул агӀрабияв, жив гукканила, жив махсарде ккунилан абун. Ай гъодин гъов кӀалъаялъул гьаб хӀадисалъе баян кьун хъвалеб буго гӀалимзабаз, гъодин рахӀатхун вихха-хочун щайила гъов гӀалхул агӀрабияв лъугьарав. Гъолъие гӀилла бачунеб буго, щайгурелъул гъов дов гӀалахалдаги гӀурав, цинги гӀадамаздаги лъаларев, мискин-пакъир чи, варани бичизе вачӀарав чи гьанив шагьаралде. Жинца варани бичараб мехалъ, гьанже нахъе варанидухъ мухь-гӀарацги щвечӀеб мехалъ, жив мискин-пакъирасул лъица тӀалаб гьабилеб, жиндир рахъ кколев чи щив вукӀинев, гьав цинги МухӀаммад, гӀадамазда гьоркьов машгьурав, киназдаго лъалев, гьас дир варанидухъ мухь кьечӀонани, жиндир варани тӀагӀана гури абураб хӀинкъи баканила гъосулъ. Гьединго хъвалеб буго, гъов гӀалхул агӀрабияв вукӀанила жеги ислам босичӀев чийила абун. Исламалда гьечӀев чи вукӀанила гъов. Гьелъ вукӀана гъоди рахӀатхун лъугьун. Гурого Аллагьасул Расул гъосда лъалев вукӀарав анани, гъодигӀан цӀакъ рахӀатхун лъугьунзе вукӀинчӀила абун. Гьанже аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Хавлат бинт ХӀаким абулей гӀаданалъухъе, сахӀабиялъухъе чагӀи ритӀулел руго, дун мекъса вачӀуна гьей ккола ХӀамзат, Сайиду шугьада ХӀамзатил рикӀкӀарай лъади ине ккола дида гьей мекъса ватичӀунани. Гьелъухъе ритӀулел руго чагӀи, цинги дур чамасдак кье дие къарзалъе. Дица щвараб мехалъ дуе бецӀилин абун. Гьанже долъ чамасдакги кьун, гъоб чамасдак жиндирго варанидул мухьдахъ тӀалаб гьабизе гъоги рокъове ахӀун, гъосие гъо мухьги кьун, жеги-жоги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъо кваназеги гьавулеб буго. Досда ккараб ургъел, жиндир варани тӀагӀанин, жиндие гьанже гъолъухъ мухь щвечӀин, жий махсароде ккунин, амма гъосда ракӀалде ккараб ургъел гъолъие кафаратлъун букӀине, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гъо чи жеги кваназеги гьавунила. Рази раккего. Нахъе унеб мехалъ абун буго гӀарабияс: «МухӀаммад, Аллагьас дуца тӀубазе гьабураб гӀадин, дуеги тӀубазе гьабигейилан», – абун. Гьанже гӀенекке нилъ. Гьале гьанже буго жакъа нилъеца бицунеб темаялъул аварагас бицараб хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Аварагас абуна, гӀалайгьиссалату вассалам: «لا قدست أمة لا يأخذ الضعيف فيها حقه غير متعدع». «لا قدست أمة» алъул магӀна ккола: мунагьал чуругеги, баракат лъогеги, букӀинисеб букӀунгеги, гьеб умматалъул, гьеб халкъалъул, гьеб общество, гьеб организация щиб батананиги гьезул, загӀипав чиясул хӀакъ жинда босизе кӀоларев, жинда ургъел ккезабун гурого. Цоги буго гьаб хӀадисалъул риваят: «لا يعطى الضعيف فيها حقه غير متعتع». Баракат лъогеги, букӀинисеб букӀунгеги, мунагьал чуругеги гьеб умматалъул, гьеб халкъалъул, мискинав чиясул, загӀипав чиясул хӀакъ кьолареб, жинда ургъел ккезабун гурого. Гьаб хӀадисалъ нужеда щиб цебе чӀезабулеб бугеб? Кинаб сурат цебе бачӀунеб бугеб гьаб хӀадис бицараб мехалъ? Дидани гьадинаб сурат цебе бачӀана. Жакъа нужеца хал гьабе, бусурбанаб гуреб хӀукуматалъ бусурбабазе гьарун руго гӀемералъун ругел бигьалъаби. Инвалидностал руго, пенсияби руго, выплатаби руго, Гьелда релълъарал цоги-цогидал кумекал гьарулел руго. Бусурбанаб гуреб хӀукуматалъ, бусурбабазе Дагъистаналъул. ХутӀаразеги хабар щиха. Гьанже гьеб жудуе бихьизабураб хӀукуматалъ хӀакъ босизе кканани, щвезе кканани, мискинав-пакъирав чиясе эб щолеб гьечӀо, гъосда тӀаде гӀемераб ургъел ккун хадуб гурого. Гьанисан гьаб справка тӀалаб гьабун, добасан доб справка тӀалаб гьабун, палхӀасил жудуе къваригӀараб, жудуе ракӀалда бугеб гъурущ гъосул чантиниса бахъун гурого, мискинав-пакъирав чиясул, загӀипав чиясул хӀакъ тӀубалеб гьечӀо. Гьебго хӀал буго больницабаздаги, гьебго хӀал буго цоги-цоги гӀемер-гӀемерал бакӀаздаги. Гьел чагӀазда рагӀизе лъикӀана гьаб жакъасеб нилъер калам. Нахъеги абулеб буго, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, дугӀа гьабуна, мунагьал чуругегила. Мунзирияс хӀадис бицунаго гьалъе баян кьун буго. Баракат лъогегила, букӀинисе букӀунгегила, гьабулеб ишалъулъ икъбал, тӀаде ккей, букӀунгегила гьеб умматалъул, гьеб халкъалъул, загӀипав чиясул, мискинав-пакъирасул хӀакъ кьолареб гъосда ургъел ккезабун гурого, кьезе кколеб хӀакъха. Гьеб жо абуна аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Цинги гьеб бакӀалда тӀад ургъизе ккараб жо гӀемераб буго. Баракатги лъезе кканани, цинги обществоялъул, халкъалъул цебетӀейги букӀинзе кканани, нилъеца гьал мискин-пакъиразул хӀакъ цӀунизе ккола. Гьаб вагӀза бицунеб мехалъ, гьанир гӀодор чӀараздаги дидаги ракӀалде ккана, дун хъулухъчи гуро, дун хӀаким гуро, дида цинги дур хӀукуматалъул хӀалтӀухъан гуро, дида касаться абулеб жо гурин гьебила абун. Гуро, диналъул вацал, гьаб киназдаго хатӀулеб жо буго. Нилъеца цо хал гьабе гьадинаб жоялъул. Нилъеда аскӀове, бокьарав чиясда аскӀове вачӀани кумек гьарун цо пуланав чиха. Жакъа халкъалъул бугеб жо щиб? МагӀаразул аби, чи вихьун, чухъа вихьун, гьедин буго гуреб гьечӀищха? ТӀадеги жубазе бегьула чанта бихьунгила абун. Кумекалъе ахӀараб бакӀалдаги. ХӀатта нилъ цо ресалда вугев, гӀадамазда гьоркьов машгьурав, рагӀи бугев, нахъасан гӀагарлъи бугел чагӀаз ахӀизего ахӀичӀонаниги рекерула. Ле, а, диналъул вацал, гьелда дагӀба гьечӀо щибниги, кумекги гьабизе ккола, ккараб бакӀалда ратизеги ккола. Гьаниб дагӀба бугеб жо буго нилъеца чи ватӀа гьави. Хасго гьел мискин-пакъирал, загӀипал чагӀи гьезул ахӀи-жаваб гьабунгутӀи. Гьеле гьединал чагӀазул хӀакъалъулъги буго гьаб хӀадис аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьанже хадуги хал гьабе, цоги мисал бачина нилъеца. Аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, мискин-пакъиразул рахъ ккураб къагӀида. Муслимица бицараб хӀадисалда цо нухалъ Абу Суфьян, жеги исламалде вачӀинчӀев чиха, Маккаялъ вукӀарав хан, гӀемераллъун ругел асхӀабзабаз гӀемераб жо жиндасанги хӀекарав, аварагасда дандеги вукӀарав. Гьанже гьев цо къоялъ Салманги, Сугьайбги, Билал асхӀабги, радияллагьу гӀангьум ажмагӀин, гьал лъабаго сахӀабиял, жеги аскӀов Абу Бакар асхӀабгиха, радияллагьу гӀангьу, вугеб бакӀалда тӀаде вачӀунев вуго Абу Суфьян, Маккаялъул хан, ислам босизегӀан цебе заман ккола гьаб. Гъов тӀаде вачӀараб мехалъ, гьал лъабазго, Абу Бакар асхӀабас хутӀун лъабазго абулеб буго гьадинал рагӀаби: «Валлагьи, ма ахазат суюфуллагьи мин гӀунукъи гӀадуввиллагьи маъхазагьа». Аллагьас гьагила, Аллагьасул хвалчабаз гьав чиясул габуралдасан букӀине кколеб хӀакъ босун гьечӀила. Ай, гьав чи жеги чӀвачӀого тун вугила абураб магӀна ккола гъолъул, габур къотӀчӀого тун бугила жеги асул. Цин букӀана асхӀабзабазул букӀинарищха? Аварагасда данде вукӀарав чилъидал гьав кколев Абу Суфьян. Ну, кинниги къурайшиязул бетӀер, къурайшиязул цевеханги вугелъулха гъов, гъол рагӀаби гьаз абураб заманалъ Абу Бакар асхӀабас абулеб буго, радияллагьу гӀангьу: «Атакъулуна гьаза ли шайхи Къурайшин ва саййидигьим?» Нужеца гьаб жо абулебищ бугеб саййидазул, къурайшиязул цевехъанасдаги, къурайшиязул бетӀерасдагила абун. Ай, гъосул рагӀабазул магӀна букӀана, Абу Суфьянил рахъ ккун гуро гъос абураб. Абу Суфьянил ракӀ исламалде гьетӀизе букӀине. Кин-кинниги аварагасги абулеб бугелъулха, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, нужеца къавмалъул цевехан кӀодо гьавейила абун. Гъоле гъодинаб магӀнаялда гъосул исламалде ракӀ гьетӀизе букӀина абуна Абу Бакр асхӀабас гъол рагӀаби. Лъугьана гьалда хабар, ратӀалъана гъорасан. Гьанже Абу Бакр асхӀаб, радияллагьу гӀангьу, щвана аварагасухъе, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, ккараб жакъа лъугьараб жо аварагасда бицараб мехалъ, гӀалайгьиссалату вассалам, аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «يا أبا بكر، لعلك أغضبتهم. لئن كنت أغضبتهم، لقد أغضبت ربك». Ле, Абу Бакр, рес буго жакъа дуца гьадара рукӀарал гьабалго мискин-пакъир, Билал асхӀабги халагъ вукӀарав чи, Салманги, Сугьайбги, дозул дуца ццин бахъинабун батизе рес буго. Дуца дозул ццин бахъинабун батанани, дуца Аллагьасулги ццин бахъинабун, абуна аварагас Абу Бакр асхӀабасда, радияллагьу гӀангьу. Гьеб мехалъ Абу Бакр, радияллагьу гӀангьу, унев вуго гьал лъабазухъего. Абулеб буго, жинца жакъа нужер ццин бахъинабунищ, бахъинабун батани тӀаса лъугьайила абун. Гьаз абулеб буго, гьабичӀо, Абу Бакр, нижер дуда ццин бахъун гьечӀо. Гьале гьадинаб къагӀидалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, рахъ ккуна гьал мискин-пакъиразул. Гьанже хал гьабе, Абу Бакр асхӀаб щив, радияллагьу гӀангьу? Абу Бакр асхӀаб ккола гьаб ракьалда хьвадаразул, гьаб ракь мерхьаразул аварагзабазда хадусев хирияв чи. Бищун хириял аварагзаби ругоха. Гьезда хадусев хирияв чи гьаб инсанияталъул Абу Бакр асхӀаб ккола, радияллагьу гӀангьу. Гъос гъоб рагӀаби абуна щиб таъвил гьабун, Абу Суфянил ракӀ исламалде гьетӀизе букӀине. Сундулъ чиги гьебги абураб? Ле, жакъа нилъеца гьал мискинал-пакъиразул кьезе кколеб хӀакъги кьечӀого, цӀунизе кколеб хӀукъукъалги цӀуничӀого, гьагъадин къварид гьабураб мехалъ, Абу Бакр асхӀабасда гъодин аварагас ан батанани, дуца гьазул ццин бахъинаб батани, дуца Аллагьасул ццинги бахъинабуна абун, жакъа нилъеца кигӀан цӀакъдай Аллагьасул ццин бахъинабулеб буго. Гьеб жо цӀакъ хӀинкъизе ккараб, цӀодорлъизе ккараб жо буго гьеб бакӀ. Жеги-жоги жинда зулму гьабуй ккола гъоб. Гьев жинди унтунги вуго. Жиндие мустахӀикъабги букӀун хӀукуматалъ бихьизабурал льготабиги гьарун руго, гьагъаб жо босизе чи аскӀове араб мехалъ, дове тӀамун, аниве тӀамун, гъо жо зулму букӀунарищ? Гьеб жинда зулму гьабурасул дугӀа къабуллъула, хӀатта гъо жинда зулму гьабурав чи капурчи вугонаниги. Гьелъ дол асхӀабзаби, дол салафус-салихӀун цӀакъ гӀедегӀарал рукӀана, цӀакъ хъантӀарал рукӀана гьел мискин-пакъирзабазе кумек гьабизе. Жакъа нилъ гӀадин гурого. Цо къоялъ ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, жив халифалъун вугев чи, гъосул къагӀида букӀана, хасго мискинал-пакъирал чагӀазул Мадина шагьаралда рагӀалдаса гӀебеде ругел чагӀазухъе ваккизе тӀаде гъоркье щолев. Щиб гъозул ахӀвал-хӀал бугебалиха. Гьанже цо нухалъ гъодин свердулаго, къаси мехалъ гъо тӀаде кколего цо гӀаданалде. Жий лъимада йиге, лъимер гьабизе заман щварай, хӀарачӀун йиге гӀаданалде. Хатамасан аве гъокъове векерулев вуго. Жиндир лъади Умму Кулсумида абулеб буго гъос. ГӀали асхӀабасул ясха гьай кколей, ясул лъади Умму Кулсум. Гъолда абулеб буго ГӀумарица, радияллагьу гӀангьу: «هل لك في أجر ساقه الله إليك؟» Дуе бокьиларищил Аллагьас майилан абун духъе босизе бачӀараб кири босизе? Хабар бицунеб буго гъоз щиб хӀакъикъат бугебали, пуланай гӀадан йиго хӀарачӀун лъимер гьабизе. Бокьилин гъолъги абулеб буго гьеб мехалъ муъминзабазул амирлъун вугев чиха. ГӀумар, радияллагьу гӀангьу, жиндирго мугъалда баччун, ханжуялъул таргьагун, лъадиялъ лъимер гьабулеб мехалъ, чӀарахъаналъе къваригӀунеб алатги босун, рекерулел руго доре дой гӀаданалъухъе. Дой гӀаданалда аскӀове лъадиги йитӀулей йиго, росасда аскӀов асул ракӀ гъезабизе живгоги чӀолев вуго, росасда лъалевгӀаги гьечӀо гьав муъминзабазул амир ГӀумар вукӀине. Лъимерги гьабуна, гъозие квенги хӀадур гьабуна. Гьанже ана нахъе ГӀумарги лъадиги. Гьеле гьединаб букӀана тӀалаб. Лъил? Исламалъул. Ле, жакъа нилъ БатӀиял чагӀищ кколел? Жакъа нилъехъе Аллагьас дин батӀиябищ бачӀун бугеб, аварагас букӀараб гуреб, гӀалайгьиссалату вассалам. Ибну Ражаби, рахӀимагьуллагь, рагӀаби руго гьадиналха: «حب المساكين أصل الحب في الله تعالى». Мискинзаби рокьи Аллагь вокьиялъул аслуго кколила гьеб. Гъоз гӀилла бачунеб буго: «لأن المساكين ليس عندهم من الدنيا ما يوجب محبتهم لأجله». Щайгурелъул мискинал, пакъирал, загӀипал чагӀазухъ букӀунаро гьел рокьизаризе кканани щибгӀаги жо. Гьезул боцӀиги букӀунаро, гьезул лъай-хъвайги рукӀунаро. Гьел чагӀи рокьизе рес букӀунаро Аллагьасе гӀоло гурого. Дол бечедал, лъай-хъвай бугел, ресалда ругел чагӀи рокьилаха боцӀи букӀиналъ, дозул лъай-хъвай рукӀиналъ, дозул бажари букӀиналъ. Гъо жо мискин-пакъирзабазул букӀунарила гьеб. Элъ гъол мискин-пакъирзаби рокьулев чи мун ватанани, гьеб дур рокьи бугила гъозухъан Аллагьасе гӀоло бугеб, цоги батӀияб мурад гьечӀеб. Хадуги хъвалев вуго гьес. Гьанже Аллагьасе гӀололъун бугеб рокьи, гьеб бугила бищунгоги къуватаб рокьи. Гьеб бугила чиясда иманалъул гьуинлъи лъаялъул гӀаламат. «وهو صريح الإيمان، وهو أفضل الإيمان». Гьеле гьеб бугила иманго, гьеле гьеб бугила бищун хирияб иманго абулев вуго Ибну Ражабица, рахӀимагьуллагь. Ва гьелда тӀадеги ахир гьабун нилъеца бицина, хириял диналъул вацал. ХӀадисалда аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам: «من أفضل العمل إدخال السرور على المؤمن». Бищун хирияб, бищун тӀадегӀанаблъун бугеб гӀамал Аллагьасда аскӀоб гьеб бугила, муъминчиясул рекӀелъе рохел лъугьинаби. Кинаб къагӀидаялъ? «تقضي عنه دينا، تقضي له حاجة، تنفس له كربة», дуца эсул батани налъи бецӀун, дуца эсие батанани цинги хӀажат къваригӀел тӀубан, эсаса ургъел тӀаса босун, гьеб просто гьадинго муъминчиясул рекӀелъе дуца рохел лъугьинабуни гьеб бищун хирияб гӀамал бугила Аллагьасда аскӀоб. Гьанже хал гьабеха, хӀажатавги вуго, кумек къваригӀаравги вуго, мискин-пакъиравги вуго. Гъодинал чагӀазе рекӀелъе рохел лъугьинабиялъулъ гӀамал кигӀан цӀакъ Аллагьасда аскӀоб хирияб букӀунебали. Гьаб жакъасеб вагӀзалдасан мурад битӀун бичӀа. Дица киналго чи цо мухъе лъолел гьечӀо, гьел тухтурзабиги лъолел гьечӀо. Гьел хутӀарал хӀукуматалъул хъулухъазда ругел ратананиги, гӀадатиял бусурбаби ратани гьелги лъолел гьечӀо. Ну, къимат кьола гӀам гьабун, общий къагӀидаялъ кьола къимат. Гьелъул рахъ хал гьабун, жакъа Дагъистаналда рохизе ккараб хӀал гьечӀо, дицани абилила гӀодизе ккараб хӀал бугин абун. Аллагьас тавфикъ гьабеги, гьаб аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, суннатги ккола гьаб. Исламалъул нухги ккола гьаб. ГӀамалазул бищун хирияб гӀамалцин ккола гьаб. Гьеб нух цӀунизе. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагь.